Bugün sizlerge bizlerden uzaq tarihiy devirge dalmağa teklif etem. Yañı bir eserniñ saifelerini açayıq. Meşur erbabımız, yazıcımız Amet Özenbaşlı bularnı vefat etmezden dört yıl evel lager cezasında oğrağan devirde yazıp başlağan. Bazı parçaları kâğıt yetmegeni sebebinden apshane hastahanesiniñ bülletenlerinde yazıldı. Tasvir olunğan adiseler on doquzıncı asırnıñ soñ çeriginde yüz bereler. Eserde çoq eski ve şive sözler rastkele. Eserniñ baş qaramanları müellifniñ ana taraftan soyu, bu Acı Ahtem, ve doğmuş babası halqımıznıñ belli erbabı Seit Abdulla Özenbaşlı ola bile, deyler alimlerimiz. Eserler toplamı Dünümizniñ canlı levhaları adında derc olundılar. Metinni İsmail Kerimov işledi ve izaatlar yaptı. Bugünden başlap bu meraqlı esernen tanış olayıq. Amet Özenbaşlı, Dünümizniñ canlı levqaları. Nice yıllardan berli Qara deñizniñ kâ açuvlı, kâ quturmış dalğaları, kâ mulâyim bir sürette yalılarnı yalağan hoş tolquncığazları Qırım yarımadasını çevre-çetinden daima yayqayıp kele edi. Qışnıñ çatlama ayazlarından qurtulıp bahare çıqqan dağlar yeniden yeşillene, tarlalar aşlıq zanları ile tola, bağlar-bağçalar çiçeklere bürüne ve biraz soñra yetişen meyvalar onluğı ve ağırlığı ile tübündeki çatallarnı mayıştıra, sındıra ve közlerni sevindire edi. Küz kelgende ise bu bağçalarnıñ, çayırlarnıñ içinde ötken insan davuşları, Qırım yaylalarında, çöldeki qoşlarında mañraşqan qoyunlarnıñ sedası Qırımnıñ toprağını sanki canlandıra ve söylendire edi. Bağ bozumı zamanı kelip yetkende, Qırımnıñ çölleri qara saban olıp sürüngen, bağlar-bağçalar boşalğan, yalısını da ta insannıñ kemiklerine keçe turğan sisli tumanlar qaplay, sanki yaznıñ zevqlı künleri ozğarıp ağlay kibi tura edi. Böylece devam etken yıldönümi artıq seneler boyu bir tüste bu tarzda kelip ketmekte edi. Qırımtatarnıñ ömüri de çoqtan berli belli bir qalıpqa tökülgen, olduqça sade bir sürette aqıp ketmekte edi. Balalar eski usul hocalarına uzun raleler artına yün minderçikleri üstüne tiz çökip, sabaqlarını oquy, namaz şartlarını ezberley. Deliqanlılarnıñ bir qısmı zenaat ögrene, bir qısmı da uzun cübbeler kiyip medreselerde nasut ve lâhut, yani insanlarğa ait şeyler ve ilâhiy Allah ile bağlı şeyler, başlap, arapça kitaplarnıñ qara satırları arasında ömürini iprandıra edi. Her küzde toylar başlap, sünnet duaları yapıla, cıyınlar, mevlüt duaları toplana, azizlerde zikirler ola, dervişler hay çeke, hastalarnı, alillerni, yani saqatlarnı, alqağa alalar. Tuccarlar mahsullarnı Rusiye içine alıp kite, sata, para qazana. Bazarlarda tükâncılar, sanat ehli her kün tükânlarnı sabah açıp, aqşam qapay, evlerine qayta. Aqşamları halqlar qavelerde, eyliklerde, mevlüt dualarında, yahut qomşularına keçip vaqıt keçire. Sabah namazından çıqqan soñ qavelerde toplana, yañı haberler diñley. Her kes bundan soñra tükânına yahut tezgâhı başına kite, iş ile meşğul ola edi. Çağırtıcı apaylar qapu-qapudan yürip, ardı-sırası kesilmegen cıyınlarğa ve eyliklerge apaylarnı çağırıp yüre. Çağırtıcı erkekler de bazarnıñ bir başından o bir başına varınca, halqnı çağırıp yüreler. İşte böylelikle künden-küne, yıldan-yıla tatar halqınıñ ömrü bir nizamda, bir tertipte devam etip kele edi. Şeherlerde bu tarzda aqıp turğan hayat köylerimizde de daha sade, daha basit edi. Köy halqı yazda ve küzde tarlalarda, çöllerde, bağlarda ve bağçalarda ayvanınıñ ve öz qorantasınıñ aşaycağını hazırlamaq ile meşğul. Qışqa taba kelgende ise, ekindi üstü ya köyniñ tükâncısı başında yün çekmenlerine sarılıp kimniñ tarlası ne qadar aşlıq bergen, Kimniñ bostanı ne qadar mahsul yetiştirgen, yahut kimniñ qoyları ne qadar qozu ketirgen ve buña beñzer laqırdılar eşitir, böylelikle vaqıtlarını keçirir ediler. Hastalarnı ırımcı qartlar baqar, loqsa qadınlarnı ebe-anaylar alıp barır, çıqıq ve sınıq olsa, sınıq baqqan ustalar çırışlar baqar. Ekimge, hastahanege biñde biri muracaat etmez. Böylelikle, eceli yetmegen tirilir, yaşap kiter edi. Lâkin çoqusı da vaqıtsız mezarlarğa ozdurılır, qabristandaki mezar taşları yıldan-yılğa arttırır ediler. Qomşularımızdan Gülperi tatanıñ bir-biri arqasından üç dane civan qızını aralarında bir yıl bile keçmeden azbardan tabutlarını çıqarırken, üzerlerine örtülen bezleri ziynetlemege tırıştığını, Bedreddin ağanıñ deli qanlı oğlunıñ mezarı üzerine ortasından sınmış bir yaş emen direginiñ resmini andırmış olduğını hiç de unutalmayım. Bu yaş ömürler terleme, verem marazından terk-i dünya ete ediler. Tabutlarını yaraştırmaqtan, simvolik mezar taşlar tiklemeden başqa kendi ana-baba vazifelerini bilmegen, evlâtlarına evelce kerekli zamanda kösterilecek tibbiy yardımını köstermekten bu devirde bir çoq babalarımız ve analarımız aciz buluna ediler. Halqımıznıñ ögünde yürgenler de bu hususta halqqa nasihat bermekten, asırnıñ kösterdigi hastalıqtan ögüni aluv ve yahut zamannıñ meditsina yardımlarından faydalanuv işinen bibehre, yani mahrum ve kâmilen uzaq buluna ediler. Qırımlılar öz arasında kendi adetlerine ve ata-dedelerinden qalma yaşayışına soñ derece riayet ettigi kibi, mında yaşağan rumlar, karaimler, yehudiler, nemseler, ermeniler ve diger milletler ile de ğayet dostane yaşar, onlarle qomşulıq eter ve onlarnıñ dostluğı ve muhabbetini qazanır ediler. Qırımnıñ yerli halqı sırasında keçken bu Lambos ağalar, Dellâl Yusuflar, Terzi Moşular, Qalpaqçı Aronlar, Qalvav Pavlolar, Babacan Şorbacılar, Qaraqaş ağalar, Bazirgân Karapetler de tatar halqını sever, tatar toylarında bulunır, tatar avalarına oynar, şabaş berir, tatarca qonuşır ve böylelikle dost bir hayat keçirir ediler. Yılda bir kere yaz aylarında olğan asker aluv merasiminde asker çağına kelgen yaşlar askerlik komissiyasına kelip körünir, askerlikten qurtulğanlar feraya-feraya, yani sevine-sevine, qavelerde, aşhanelerde dostlarını sıylar, askerlikke alınğanlar ise başlarını sarqıtıp qapıdan çıqar, babasınıñ ve ya ağasınıñ boynuna sarılır, savluqlaşır ve tayin olunğan bölügine kitip, namuslı bir sürette slujbasını eter edi. Kerek şeher halqı, kerekse şeherge çeşit kereklilerni tedarik etmek içün kelgen köylüler Qırım şeherlileriniñ çoqtan-çoq qavehanelerinde, kervan saraylarında toplanır, boş vaqıtlarını keçirir ediler. Qışta şeherlerniñ qave hayatı olduqça meraqlı bir hayat edi. Qavehanelerde tanışlar-bilişler körüşir, mında şeher haberlerinden başqa Qırımnıñ çeşit yerlerinde, türlü köşelerinde olıp keçken vaqialar aytılır, gazetler oqulır, Rusiyeniñ al-evalından, başqa memleketlerde olıp keçken hadiselerden haber verilir edi. Kelgen köylüler bu qavehanelerde işleri hususında hükümet dairelerinde arzuhal yazdırmağa adam tapar ediler. Bağçacılar bağça tımar etmege sezonlıq işçiler, çatalcılar tapar, bina yaptırmaq istegenler lâzim ustalarnı tutar ve daha-daha bunıñ kibi işler hep bu qavelerde becerilir edi. Hem bu qavelerni köçüren sahipler daima bu şekilde aqıp turmaqta olğan çeşit türlü halqnıñ arasında bulundıqlarından onıñ müşterileriniñ çoqusınıñ işlerine şaat olurlar ve bir çoq hususlarda faydalı tevsiyeler berir, lâzim adamlarnı tapar ve tanışları arasında çoqlarına sözüni keçirir, yardım elini uzatır, hayırlı işlerde yigitçe hareketlerde bulunır ediler. Qavehane işletenlerniñ arasında oqur-yazar ve malümatlı zatlar bulunsa da, çoqusı qave tutanlar askerlikten dönmüş eskadronlar yahut mahalle qaramanlarından yetişmiş baba yigitlerden olur edi. Bundan ötrü, bunlarnıñ çoqusınıñ bilgisi mahdut, yani sımarlanğan, oquması-yazması naqıs adamlar olur edi. Bunıñ içün bazan qavehane işletenlerniñ ağızından aşağıda ketirdigimiz bu tarzda sözler eşitmek nadireden degil edi. Qavehaneniñ adamlarından birinde bir qaç aydan berli yaşayıp, kendisiniñ doktorlıq maruzasını yazıp hazırlamaqta olğan Peterburgdaki Şarq institutına mensup bir student künlerden bir kün qave sahibi Mennan ağadan soradı, Mennan ağa, bu siziñ tatar halqınıñ her sözüñ başında bir m qoşıp. O sözni bir daa qaytarıp aytmasında nasıl bir mana bar, aceba? Meselâ, un-mun, aqça-maqça, et-met, bunı nasıl añlamalı? Men anağa bunı nasıl añlatmaq kerek olğanını tarif etmeden, aciz olduğımdan, biraz tüşündikten soñra, Onı Saşa, şay dep köylü-möylüler aytır, sen oña qulaq asma. O zaman Saşa dep adlanğan Aleksandr Aleksandroviç İlyin on beş sene soñra artıq şu institutta professor derecesine kelip, yazdan-yaz kene şu qavehaneni ziyaret etkende, merhum Mennan ağanıñ un-mun, aqça-maqça sözlerine bergen tarifini hatırlap, küler edi. Faqat şurası var ki, kördigimiz kibi, oquvdan, yazuvdan haberi olmağan şu baba yigitlerniñ ögütlerinde temelli bir terbiye, halq ile körüşmelerinde büyük insaniyet ve mudara, her kesniñ bavını tapa bilmek istidatı, lâzim yerinde kösterilecek yardımını yapa bilmek kibi sıfatlar ve onlarnı hakikiy manasında medeniy adamlar sırasında saydıra edi. Ebet, bunların arasında çoq sıralarda merdlik kösteren, defalarca kendi yaşayışlarında yigitlik etken az degil edi. Meselâ, bir faqır yigitniñ toyunda qart ağacılıq etip, onıñ toyunı yaraştırmaq, yahut kelin tüşkence, kelin arabası aldına çıqıp asqı asqanlarnıñ çaresini bularaq, kelinni vaqtında yerine ketirmek, Terekten cıyılmazdan bir qaç kün evel burçaq urıp da, bütün mahsulnı yerge tökkende ne yapacağını bilmeyip, şaşırıp qalğan bir meyva bazirgânına yaqın tanışları arasında para toplayıp, gizliden onıñ cebine qoymaq, apansızdan ölgen bir arqadaşnıñ evine ailesine araba toldurıp qışlıq aşayacaq erzaqnı köndermek, süyrek hastalığına oğrayıp yatqan diger biriniñ ara-sıra varıp hatirini soramaq, onıñ acetlerini eda etmek, bir çoq qavecilerimizniñ köstere kelgen yigitliklerinden edi. Çatırdağnıñ yüzyıllıq ağaçlarına minip de, qırımlınıñ bu yaşayışını seyir etken miyavquşlar öz aralarında bu yaşayışta bir zevq tapa ediler. Qırımnıñ yüksek qayalarında yuva yapıp yaşağan qartallar tatarnıñ bu ömürine suqlana, dünya yüzünde her biri 200 yıl yaşağan qarğalar ise, Qırımlınıñ bu ömüri bizim dedelerimizden kününden hep böyle aqıp kelmektedir ve başqa türlü olamaz, yoq, yoq, dep bağırıp tura ediler. Asırlarnı biri-birine bağlap yürgen tögerek ay da bulutlar arasından, Doğrudır, doğrudır, dep, sessiz başını sallap tura edi. Bir hayli zamandan berli, her perşenbe künü üyle namazından çıqqan soñ, yipçi Ahtem tükânınıñ tarabasını, yani ağaçtan yasalğan bir bölmesini, endirip, evine doğru yöner edi. Eriniñ bu nizamını keregi kibi ögrengen onıñ ekinci qadını Selime, sofanıñ yol qapı betteki kenarına eki frenk ocağını yaqıp, Biriniñ üstüne dün aqşamdan qalğan sarma saanini oturtqan, ekincisine ise balaban baqır gügümini suv toldurıp qoyğan. Şatır-şatır qaynağan gügümniñ ateşini eksiltmek içün frenk ocağınıñ teneke qapaçığını qapayıp, Selime yol qapınıñ ziline diñlendi. Çoq keçmeden qapu ziliniñ yavaştan çaldığını eşitti. Acele-acele dört basamaq taş merdivenni atlap, yol qapunıñ artında bulundı. Sol qolunen demir bekini tutıp, yavaş sesnen, Sizsizmi? dep soradı. Selimeniñ qulağı o qadar saqıt edi ki, o qapudaki eri Ahtemniñ nefes alışını bile eşite edi. Lâkin özüniñ soñ derece saqıtlığını ve erine olan ürmetini köstermek içün, Selime yolqapını açarken, her defasında bu sualini tekrarlar ve buna qarşılıq Ahtemniñ, Aç, menim, cevabını aldıqtan soñra, yolqapınıñ bekini tartıp, erini içeri alır edi. Bu defa da Selime eriniñ şu cevabını alıp, yolqapını sol qolu ile içeriye doğru açtı. Çünki Selime oñ qolunen daima eriniñ bazardan ketirdigi ev kereklerini qabul etip almağa alışqan edi. Bu defa da Ahtem kazmir yavluğına sarıp üç kesek İstanbul sabunı ile yaz müjdesi olğan beyaz kiraz ketirgen edi. Basamaqlardan sarqıp, frenk ocaqları üstünde buv çıqarıp turğan gügümni ve baqır saanni körgende, Ahtem, anasını yuvundırmaq içün evde artıq er azırlıq körgenini añladı. O sofanıñ o bir başına barıp, üstündeki bornuzını, yani qalat şekilde kiyimini, çıqarıp, çöyge astı. Başındaki qozu terisinden qalpağını da rafqa qoydı. Başındaki bürtükli beyaz taqiye, üstünde mor çuqadan tikilmiş kamzol ve qara yelek orta boylu, soqta-sumalaq Ahtemge ayrıca bir şırnıq bere edi. Ahtem, yenlerini tirseklerine qadar çörmep, ocaq üstünde turğan gügümden baqır qumanlarğa suv almaştırmağa başladı. Sıcaq suv paylaştırırken, qadını Selime suvuq suv töke edi. Böylelikle, toldurılğan her qumannı avuçları arasında tutıp, Ahtem suvnıñ sıcaqlığı derecesini qararlaştıra edi. Bu esnada Selime, yarı nazlanıp, yarı öpke tarzında, Men sizge taacip etem. Bu bir tamam apay kişiniñ işini siz mağa işanmaysız. Bunı men özüm de boşatır edim. Siz nafile kendiñizni zametke qoyasıñız. Bir qartnıñ arqasını yuvıp çamaşırnı deñiştirmege o qadar mühim bir hızmet olğanmı endi? dep, eriniñ közlerine nazlı-nazlı baqtı. Buna qarşılıq Ahtem, Sağ ol, Selime, sen anamnıñ arqasını yuvğan kibi oldıñ. Lâkin Alil anamnıñ arqasını men öz qolumnen yuvıp başını tarasam, onıñ çamaşırını deñiştirip temiz yataqta da yuqlatsam, ana alğışını men alam, Selime. Ana alğışı ise büyük şeydir, kibi sözler ile uzundan-uzun Selimege ana alğışınıñ faziletini añlatıp eglendi. Bundan soñra Selime, Özüñiz bilirsiz, diye cevaplandı ve her ekisi de eki quman ile evge kirdiler. Evniñ töründe, karyolada, mulâyim baqışlı eki köz yastıqlar üstünden kirgenlerge doğru tikildi. Ahtem qumanlarnı karyola ögünde hasır üstünde qoyulğan çamaşır legenniñ içine oturtıp, anasına yaqın keldi. Oña her zaman olduğı kibi tatlı ve ohşayıcı bir ses ile, Aydıñız, anayım, çamaşırıñıznı deñiştireyik, dedi ve beti qoyu hatmerleşken Alil anasını hafif bir sürette quçağına alıp, legen ortasındaki alçaq kürsüçik üzerine oturttı. On-on bir yaşındaki bir qız balanı añdırğan bu nazik vucudın üzerinden uzun keten kölmegini çıqarıp, bir balanıñ arqasını yuvundırır kibi Ahtem eki ayaqtan alil qalmış ihtiyar anasınıñ arqasını İstanbul sabunı ile köpürtip sabunladı. Onıñ büs-bütün çalarmış saçlarını dağıtıp, bütün vucudını başından ayağına qadar eyice eki sabundan keçirdi. Selime bir qolu ile ihtiyara dayama olıp, ekinci qolu ile onıñ arqasına sarı cez qumandan talıq suv töke edi. Ahtem, anasınıñ başındaki siyrek çal saçlarını fil taraqnen tarayıp, eki örme saç etti. Küçük balalarnı yuvundırdıqta aytışqanı kibi, söylendire-söylendire, anasını quru selecekler ile sarıp, arqasını qurutqan soñ, üstüne temiz keten kölmek kiysetti. Soñra onı quçağına alıp, temiz yataq yerine yerleştirdi, yeni tikilmiş bir pamuq yorğanğa sarğan soñ, anası içün hazırlağan saançikten öz qolu ile oña üyle taamını aşattı. Ağzını temiz yağbez ile sürtip, ihtiyarnıñ başını yastıqqa dayandıraraq, Haydi, anayım, endi temiz-temiz yuqlañız, dep, anasınıñ oñ qolunı öpti ve yavaştan pencere perdelerini tüşürip, evden çıqtı. Ahtemniñ ihtiyar validesi üç yıl evelinde oğradığı damladan, yani paraliçten, soñ, ayaqlarına basalmadıqtan başqa oñ qolunı da teprendirmeden aciz edi. Künden-küne onıñ laqırdısı da küç ile añlaşıla edi. Bundan sebep Ahtem, anasınıñ odasından çıqarken, o zavallınıñ basıq bir ses ile mıdırdanuvı arasında yalıñız, Özü qaytarsın, özü yarıqlatsın, balam, manasında olan bir hecelemeni ferq ete bilgen edi. Üç seneden berli Ahtem her cumaaqşamı künü böylece öz qolu ile Alil anasınıñ arqasını yuvıp, saçını tarap, çamaşırını deñiştirdigi kibi, her Allahnıñ vermiş künü de sabah, üyle ve aqşam yemegini kendi elile aşatır edi. Ancaq anasını toyurğan soñ, Ahtem qadını Selimeniñ hazırladığı sofrasına oturıp, taamini eter edi. Selimeniñ defalarca, Allah-Allah, canım adam, endi meni ögrenecek olsañız ögrendiñiz. Siz aqşamları aşatıñız, kündüzleri artıq men de sizden eksik aşatmaz edim, kibi öpkelerine Ahtem şaqa tarzında, Selime, seniñ maña ne duşmanlığıñ var ki, men qazanacaq ana alğışımnı menden tutıp almağa qast etesiñ der ve qadını Selimeni cevapsız qaldırır edi. Selime eriniñ oña. Ana alğışı hususında aytqan sözlerini saf qalbile diñler ve öz başına qalğanda, Tövbe, ya Rabbim, tövbe, biñ kere tövbe! Bundan sekiz ay evelsi rahmetli Zuleyha aptem loqsalıqtan ölgenden soñ, bu anamdan meni istep başlağanda, men adamımıñ adını bile eşitmek istemezdim. O kelip qapıdan kirgende men qomşularğa qaçar edim. Albu ise o, menim içün hem er, hem qoca, hem yol kösterici bir oca eken. Ne qadar hata ete ekenim diye tüşünir ve künden-küne qocası Ahtemge besledigi hürmet ve muhabbetiniñ artqanını duyar edi. 1880 qaçıncı senesiniñ ağustos ayı ortalarında Bağçasaray şehri pek ziyade qalabalıqlaşqan edi. Şeherniñ bir başından o bir başına qadar uzanıp kitken bazar caddesi boyu degil yanaşa köylerniñ arabaları, bunlardan ğayrı Qırımıñ uzaq köşelerinden arabalarına deve ekip kelgen bir çoq musafirler de Yeni mahalleniñ, Tuz bazarınıñ, Aşlıq bazarınıñ kervansaraylarını ve bir sıra hayli azbarlarnı toldurğan ediler. Kelen musafirlerniñ çoqusı bu künlerde Salaçıq artındaki Uspenskiy manastırde hristianlarnıñ büyük bir diniy bayramında iştirak etmek içün, musafirlerniñ küçük bir qısmı ise bu panayır bayramını seyir etmek niyetle kelgen ediler. Bağçasaray civarında Uspenskiy manastır qurulğanından berli her yıl bu panayır icra olunıp kelgeninden, Bağçasaraynıñ tükâncıları ve sanat ehli bu künlerge hazırlanır ve tükânlarnı, tezgâhlarnı çeşit malları ile toldurır ediler. Çünki Qırımıñ çeşit yaqlarından kelgen köylüler ev kereklerini ve qaraltı levazımatını şu kelişlerinde tedarik etip kiter ediler. Ahtem de saraçlar, yani qayışçılar sırasına sıqışıp, küçük tükâncığazını panayırlıq çeşit incelikte ve türlü qalınlıqta üsküliden, yünden, hasırdan, pamuqtan ve başqa metalardan örülgen yipler ile yaraştırğan edi. Ahtem bugün sabadan berli hep ayaq üstünde, kâ dıvarlarğa asuvlı yip üsküllerini çüylerden alıp-alıp satmaqta, kâ biri-biri üzerine tizilgen qalın yipler qatalaqlarını köterip arabalarğa yerleştirmekte. Alış-verişniñ qızğınlığı Ahtemniñ tavını ketire ve o sıqça-sıqça, Horoş verovka, krepkiy verovka, na sto let verovka diye müşteri toplay edi. Bu esnada bir kenarçıqqa çekilip Ahtemniñ alış-verişini bir hayli seyir etken soñ, güzel kiyimli eki musafir ruslar arasında şu sürette söz kete edi. Siz diqqat ettiñizmi aceba, şu ip satan adamçığın beştahtası üzerinde eki topraq çölmek tura. Tükânnıñ oñ tarafından alıp satqan malınıñ aqçasını yipçi beyaz çölmekke taşlay, sol taraftaki mallardan satılğanınıñ parasını yeşil çölmekke sarqıta. Hayda kirip bir qaç tutam ince yip alğan olayıq ve yipçiniñ şu sırını añlayıq. Ahtem, beştahtanıñ yanında setçigezniñ üzerine töşelgen minderni kösterip, qolunı köksüne qoyaraq, Rica eterim, buyur oturıñız, men büyük bir memnuniyetle sizni meraqlandıran meseleni añlatayım, dedi ve tükânınıñ bosağasına minip, qarşı qaldırımdaki qaveci Mujdabağa uç parmağını kösterip qave ısmarladı. Musafirler minder üstüne oturıp, birer cığar yaqqan ediler. Ahtem, tükânnıñ bir köşesine dayandırılğan bir adamlıq raleçikni açıp, musafirlerniñ qarşısına oturdı. Kendisine uzatılğan çığar qutusınıñ qapağını yapıp, Teşekkür ederim, içmeyim, dedi ve derhal cartı-curtı qazaqçasınen meseleni añlatmağa başladı. Böylelikle, sol divardaki yip bağları onıñ apansızdan ölgen bir dostunıñ qalğan öksüzlerine emaneti olıp, onlar içün parasın ayrıca yeşil çölmekke toplandığı añlattıqta, musafirler bir-birine baqıştılar. Bu aralıq Ahtem, qaveci Mujdabanıñ elinden, üzerinde üç filcan ve üç dane suv ile tolu haneli ıstakancığazları bulunan qave tabağını alıp, beştahtanıñ üstüne qoydı, elini köksüne dayap, musafirlerine birer tatlı qave taqdim etti. Musafirleriñ her ekisi de buvı çıqıp turğan qave filcanlarından cayrağan taze qave qoqusını qoqlap, tamşana-tamşana qavelerini içmege başladılar. Mordvinov qavesini içerken yanındaki yoldaşına baqıp, Bizim Moskva halqı hep de çay içmege alışqanlar, albuki böylece ustacasına pişirilgen taze qaveniñ verdigi keyf daha lâtif eken, he? dep, qavesini büyük bir zevq ile içti, soñra Ahtemge çevirilip. Eger, deyim, men sizge Moskvadan bazirgân malı yollasam, onıñ satılmasından elde etecegimiz paranı nasıl tüste bir çölmekke toplarsıñız, dep, şaqa eter kibi bir sual qoydı. Ahtem, artıq qarşısında bulunan namlı musafirniñ aqiqatta defalarca şeerniñ tuccarlarından ismini eşitmiş olduğı büyük çuha fabrikacısı Mordvinov olduğına üküm etmiş edi. Bunıñ içün Ahtem kendisine verilmiş sualge ciddiy bir tavur alaraq, Raatsız olmañız, efendim, bir kapik parañızğa varğancek, satılğan malnıñ aqçasını tekmil ve vaqtında teslim alırsıñız, dedi. Fabrikacı kendi malları içün Bağçasaray ve onıñ civarı büyük ve bitmez bir bazarı olacağını añlağan edi. Buhgalteriyanıñ ne olduğından haberi olmağan Ahtemniñ çölmek hesabına ise eñ yüksek buhgalteriyadan sağlam, temiz bir vicdan ile köçürilen çölmek hesabını ve Ahtem kibi işançlı bir vasıtanı Mordvinov kibi büyük bir fabrikacı elbette elden qaçırmayacaqtı. Ve öyle de oldı. Mordvinov ile onıñ baş kahyası Ahtemniñ doğru adresini yazıp aldılar. Soñra sağlıqlaşıp, Ahtemden ayrıldıqları ay dönüminde, sentâbrniñ on yedisi sabasına poçtalyon Ahtemge onıñ adına bir vagon bazirgân malı keldigini bildirgen konosament, yani yük ketirilmesi ile bağlı añlaşma şartları kâğıtını ketirmişti. Beklenilmeden başına kelip qonğan bu devletniñ ancaq büyük Yaratannıñ alil anasınıñ alğışına qarşılıq endirdigi bir mukâfat olduğına inanmış Ahtem, derin göñlünden şükürler etip, adeti üzre yine evine doğru alil anasınıñ üylelik taamını aşatmaqçün aylanmıştı. İşte, böyle tesadduf neticesinde Rusiyeniñ büyük bir fabrikacısınıñ tam içtimatını qazanmış olan Ahtem, Alicanaplıq ve aqiqiy yigitlik sayesinde bir qaç sene içinde Bağçasaray qasabasınıñ parmaqnen kösterilgen bir tuccar kesilmişti. Ahtemniñ ticareti kün-künden kenişley. Moskvadan biri-biri arqasından vagonlar tolusı bazirgân malı kelmekte. Ahtem artıq saraçlar sırasındaki tükânını Tuz bazarında çevre-çetinde meydan mağazları ve azbarları olğan büyük bir bazirgân tükânına avuştırğan. Etraftaki köylerden kelmekte olan müşteriler içün de bu tükânnıñ yanaşasında qavehanesi, aşhanesi ve keniş bir hanı olğan balaban bir kervansaray işletip başlağan. Yeni yasalıp bitken Moskva-Sevastopol demiryolu bu devirde Qırım bağçacalarına ve zenaat ehline Rusiyeniñ cenüp şeerlerine de yeni bazarlar açqan edi. Bu sayede halqınıñ qazançı artqanından Bağçasaraynıñ özünde ve havalesinde evelki çit divarlar ve dam töpeli evçikler yerine taş divarları, kiramet töpeli eki qatlı cam sofalı binalar, tezgâhlı sanathaneler yasalıp çıqmaqta edi. Ebet, bu devirde Bağçasaray qasabası pek gürdeli olıp başlağan edi. Bütün şeer boyu uzanıp kitken çarşısında eki yaqlap yerleşken sanathaneler ve tuccarlar Bağçasaray civan ealisini her hususta temin etkenden soñ, dağ eteklerinde Qaçı, Alma ve Bulğanaq kibi özen boylarındaki köy halqlarınıñ da kiyim ve yiyecek, savut-saba, at-araba taqımları ve saban aleti ile temin etip turğan bir ticaret merkezi olğan edi. Bağçasaraynıñ Çurük suvu boyu uzanğan tabanaları çeşit renklerde sahtiyan çıqarıp tura. Uzun çarşı boyu sıra-sıra uzanğan çilengirler, demirciler, dülgerler, keçeciler, torbacılar, terlikçiler, beşikçiler, qaravleciler, toncular, qalpaqçılar, baqırcılar, terziler gece-kündüz turmadan çalışır ve hazırladığı mallarını turmadan satıp turur ediler. Bu ustalar arasında yerleşken ve aralaşqan qaveciler, aşçılar, attarlar, baqqallar ve bazirgânlar da turmadan işler, qazançlarını arttırıp turur ediler. Böylelikle, teşebbüs bir tuccar içün bu devir Bağçasaray şeeri ve civarı içinde her hangi bir ticaretni kenişletmek içün eñ musait bir devir edi. Lilenkasına taze boya uydurıp, üstüne yañı bir minder töşep, Sadıq bugün tañ atmazdan evel Bağçasaray demiryolu vokzalında Moskvadan kelecek trende eniştesi Ahtemni qarşılamağa çıqqan edi. Onıñ ile beraber Ahtemniñ tükânına baş çıraq, yani şegirt, olğan Saqav Bilâl da buluna edi. Tañ suvuğında kelip, vokzalnıñ art qapısında toqtağan torunnıñ. Burun teşiklerinden ve arqasından buvlar çıqa, onıñ üzerindeki cedit at taqımınıñ qaparaları ise suvuqtan culâsını coyıp, paslanıp tura ediler. Sadıq atnıñ başını bir aqqayın deregine baylap, üstüne de keçeciden yañı alınğan kiyiz yapuvnı örtti ve Saqav Bilâlnıñ qoltuğına kirip, vokzal tarafqa çıqtılar. Şimalden kelgen tren tuh-tuh, pış-pış etip yaqınlaştı, düdügini çaldı, toqtadı, Sadıqnen Saqav Bilâl yımşaq oturğıçlı vagonnıñ basamaqlarına atlap, Ahtemni qarşılap aldılar. Toru yıldırım tezliginen şeerge doğru lilenkasını uçura edi. Kemer Qapuğa kelgende Ahtem bir qaç qart Kemer Qapu camisine sabah namazına kirgenlerini köre qaldı. Sadıq bu aralıq torunıñ yügenini tarttı. At, cılap yürüşini corğa yürüşke deñiştirdi ve boynunı mayıştırıp dülber bir sürette başını sarqıtaraq sakin-sakin kitmege başladı. Ahtem, yeniden tuvğan toprağına ayaq basıp, dar ağaçnıñ qayalarını, yeni mahalleniñ tabanalarını sanki onlarca sene Vetannı körmegen adam kibi, büyük ferah ile seyir ete edi. Şeerniñ qış künündeki hayatı her ne qadar olduqça sade olsa da, sabah erkenden qozu tonlarını kiyip, tükânlarnı ve tezgâhlarnı açıp başlağan tükân sahipleriniñ mahsus Ahtemge aylanıp hoş keldi aytmaları, furuncılarnıñ sabalıq çıqarğan yantıq qoquları Ahtemni pek hoşlandıra, onıñ tekrar öz yurtunda, öz mühitinde bulundığını duydıra ve yüreginde tarif olunmaz bir ferah ve quvanç doğura edi. Han sarayın ögünden keçkende, artıq halq sabah namazından çıqqanını kördi. Ortalıq endi bayağı aydınlanğan edi. Han sarayınıñ qarşısındaki şeher üstü mahallesiniñ bir qat evçikleriniñ küçük pencerelerinden körülgen çıraq yarıqlarınıñ birer-birer söngenini, ocaqlarından burulıp çıqqan tütünleriniñ vaqıt-vaqıt çıqarğan uçqunlarını körip, Bağçasaray halqınıñ evlerinde evelkisi kibi erteci qorantalarnıñ artıq yuqudan turıp sabalıq qavelerini içkenlerini duya ve çabikçe kendi ailesine qavuşıp özü de bir ocaq başı zevqını etmege aşıqa edi. Bu aralıq toru artıq arasta başını tapqan edi. Lilenka arastağa tüşken ust aralıqnıñ ağızına kelgende, Ahtem bir sürü yaşlarnıñ toydan tarqavına rastkeldi. Bu yaşlarnıñ arasında qara perçem, saçları üzerine dülber bir karakülden tikilgen töpesiz qalpaq kiygen, beyaz yaqalı, avropaca kiyingen dülber ve qanı sıcaq bir yigitniñ, çalğıcılarnıñ ögüne tüşip mamur közlerinen qolunı kötere berip, Çal atıma bineyim, bulutlara sineyim türküsini çaldıra-çaldıra keldigini kördi. Yaşlar ve çalğıcılar Ahtemni körgende davuşlarını kesip, ürmet köstergen oldılar. Lâkin Ahtem, Bağçasaray halqınıñ böylece toy tarqamasını pek eyi bildiginden, bu levhadan çoq hazlansa kerek ki, yaşlarğa küler yüzle selâm berip, bu toy tarqamasından ve yaşlarnıñ tavlılığından ve keyflenmesinden özüniñ hazlandığını kösteren olıp, başını sallaya-sallaya keçti. Lilenka şu soqaqnıñ başından biraz uzaqlaşqan soñ, o yanındaki Bilâlğa aylanıp, Bu qara perçemli güzel kiyingen yaş kim ola bilir? Şeerimizde o yañı peyda olğanğa beñzey, men onı tanımadım, dedi. Saqav Bilâl daima özüni aqqa çıqarıp közge kirmek içün ıdırınğan bir mahlüq oldığından, berilgen sualni de bir fursat bellep, yaltaqlana-yaltaqlana, Körmeysizmi, bozuq yolda cürgenlerniñ odamanı, bağçacı Mamutnıñ oğlu Paniç Sulman degenleri işte bu erif. İşi-küçü, toy-toydan qonuşıp cürmek, yaş yavqanı yoldan çıqarmaq, bozmaq. Toru endi Lilenkanı Salaçıq yolu başındaki evler sırasına ketirgen edi. Yüksek dıvarlar arasından keçken bu yol, qarşı-qarşığa kelgen eki arabanı zornen keçirecek bir kenişlikte edi. Her eki tarafında tar qaldırımlarğa açılğan kâ bir qanatlı, kâ eki qanatlı yolqapular ve patta-satta sürelip çıqqan eki qatlı binalarnıñ perdeli pencereleri bu yol boyu tizilip tura ve keçken yolcuğa yañğızlıqnı duydıra ediler. Çünki yolqapularnıñ artında keçken hayatnıñ yolqapunıñ tışındaki hayatı ile alıp berecegi olmaq o zamannıñ hükümince mümkün degil edi. Erler hayatı tışta, soqaqlarda, bazarlarda keçer ise, qadın-qızlar hayatı da yüksek yol dıvarları arqasındaki azbarlarda. Sofalarda ve evlerde keçer edi. Yaz ayınıñ ortaları. Ava serin, kök aydın, hafif-hafif esken sabah yeli qarşıdaki azbarlarda açqan güllerniñ, susamlarnıñ, frenk lâle ve başqa çiçeklerniñ lâtif qoqularını ketire. Bayağı bir yükselik alğan sabah küneşi selbilerniñ gür yapraqları arasında gizlenip yatqan quşçuqlarnıñ sabalıq çivildemesini toqtatıp tura. Acı Ahtem qapısından çıqıp, qapı ögünde yekili turğan lilenkasına mindi. Qarşı qaldırımdan taze qubo yağı satqan çömez İbadulla aqay seneler boyu alışqan maqamnıñ, Sıcaq ötmek, sarı may, maylayım, dep, acele-acele adımlar ile Acı Ahtemniñ yanından selâm berip, Salaçıq tarafqa yönedi. Acı Ahtemniñ lilenkası şeher üstü tüzlügi keçeyatqanda, nalbantlarnıñ alevi körüle. Acı Ahtem her zaman olduğı kibi bazar caddesi boyu her eki tarafqa da selâm berip, aşağı doğru ilerilemekte. Bazar caddesinden Şahbolat maallesine aylanğan Qaraım aralığı başına kelgende, Lilenkanı aydağan Sadıq atınıñ başını tartıp, yürüşini sakinleştirdi. Özü Acı babağa aylanıp, Köresizmi, Acı baba, bugün qadı efendiniñ qavesinde navalı bir şeyler olsa kerek, dep, Acı babanıñ diqqatını qadınıñ qavehanesi ögündeki qalabalıq üzerine çevirdi. Bu aralıq sakin yürüşten toru Lilenkanı qave ögüne yaqınlaştırğan edi. Acı baba öz-özüne, Aceba, bu qadar erkenden bizim qadı bugün nasıl davalar baqıp başlağan eken? Bu hamurda bir qıl olmalı, dep, tüşüncege dalğan daqiqalarda yeşil sarıqlı dellâl Sofu qolunı köterip arabanı toqtattı. Qadı efendi azretleri sizni beş daqiqağa töpege buyurmañıznı rica ete, dep, oñ qolunen ekinci qattaki qavehanege kötüren merdivenlerni kösterdi. Acı Ahtem her ne qadar kendisiniñ qadı ile hiç bir alıp berecegi olmadığını söylese de, Sofu qadınıñ huzurına çıqmaq mutlaqa lâzim olduğını tekrarladı. Acı Ahtemniñ tereddütte bulundığını körerek, Delâl Sofu aynı zamanda şu sözlerni de qoştı, Çoq meraq etmeñiz, Acı baba, anda bir mesele hususında şeherimizniñ ileri kelgen adamlardan, esnaf başlarından ve belli tucarlarından imza toplaylar. Varıñız, körersiz. Acı Ahtem tahta merdivenlerden çıqıp, qavehaneniñ qapusından içeri kirgende, törde kerbar büyük başlı çubuğını tütetip oturğan qadını, onıñ sağ ve sol taraflarında ise tabaqlarnıñ, saraçlarnıñ, keçecilerniñ, berberlerniñ usta başları, qadınıñ qavesini işletken Cutuq Merdimşa, İstanbuldan gümrüksiz mal taşığan tuccar Bekir, ölü yuvğan Peltek Sofu, qadınıñ delâlları, ziynet altınnı satıp zenginleşken Ablay Çelebi ve bunlara beñzer bir sıra ehliyetsiz, mahdut ve mutaasip adamlarnıñ toplaşıp oturğanını kördi. Acı Ahtem her kes ile qol tutuşıp, musafaha etti. Cutuq Merdimşa derhal oturdığı yerinden çıqıp, qolunı köküsine qoyaraq, yaltaqlana-yaltaqlana Acı Ahtemni masa arqasına oturttı, sabah şerifler hayırlanıp, al ve hatır soraşuv merasimi bitken soñ, qadı beştahtası üzerinden bir tabaq yazı kâğıtnı kösterip, Mına, acı, cemaatımıznıñ ricası üzerine içeriden bozulıp kelgen Bağçacı Mamutnıñ oğlu Paniç Sulman degen farmazonnı şehrimizden çıqartmaq içün gubernatorğa arzuhal yazıldı, oña imza toplaymız. Siziñ kibi bir tuccarın da bu arzuhalda imzası körülse, gubernator cenapları hiç bir lafsız Bağçasaray cemaatınıñ ricasını yerine ketirir, dep, Acı Ahtemge közlerini tikti. Acı Ahtem bu aralıq bütün qave halqına çay ve qave ısmarlap qalğan edi. Qadı sözüni bitirgen soñ, acı büyük bir nezaketle, Ebet, imza qoyması o qadar çetin bir iş degil, qadı efendi azretleri. Lâkin yarın gubernator çağırıp da, ya bu adamnıñ suçu, qabaatı nedir dep sorasa, o zaman ne cevap berirmiz? dedi. Acı Ahtem, yarın gubernator çağırıp da, ya bu adamnıñ suçu, qabaatı nedir dep sorasa, o zaman ne cevap berirmiz dep aytır-aytmaz, qavede bulunğanlar arasında balqurt sepetini añdırğan bir vızıltı, şuvultı peyda oldı. Bunlar arasında tabaqlarnıñ usta başı Acı Vahid, pantalon, bıcaq kiye, kirahmallı beyaz yaqa taşıy dermiz, diye bağırdı. Ölü yuğan peltek sofu, Ya-ya, tö-töpesiz qal-qalpaq kiy-kiygenini ne aytmaysız, dep qoştı. Alış-verişçi Ablây Çelebi, Şu erif şehrimizde peyda olğandan berli ekincilerimiz, bostancılarımız borctan köz açmaylar. Üç yıldır ne baharda, ne yazda bir tamla yağmur yağmağanı, bu hışımğa daha nice dayanacaqmız, degende, usta başları sırasından kömesçi Yıbrış, Doğru, pek doğru aytasıñ, def olsun aramızdan, dep, ayaq üstüne turdı. Qadı çubuğını ağzından çıqarıp, Otur, qardaşım, otur, daha meclisimiz bitmedi, dep, halqnı tındırğan bir arada, Cutuq Merdimşa fursattan faydalanıp, Şu farmazon kelgeninden berli qavehanelerimizde yaş-yavqa qalmadı. Hepisi Avropa qavehanesinde, onıñ başında toplana. Qızlarımızğa yazı yazmaq ögretilsin, yaşlarımız gazet oqumağa alışsın, arapça oquvdan çıqacaq şey yoqtır dep, halqımıznı baştan çıqarıp turalar. Bu yolda bir sıra qabaatlar ortağa sürip başlağanda, Acı Ahtem qadığa doğru aylanıp, Qadı efendi, üstke kiyilgen elbiseniñ, başta taşılğan qalpaqnıñ yağmur ile ne alıp berecegi bar diye, şübhelenir bir işaret ile omuzlarını qıstı ve ayaq üstüne turıp kitmege azırlanırken, Cutuq Merdimşa Acı Ahtemniñ ögüne çıqıp, Siziñ tükânlarıñız, furunlarıñız sizni toydura, köresiñ, acı baba, dep, çırayını buruştırdı ve sözüne devam etip, Yoq, acı baba, imzasız sizni mından çıqarmamız, öyle degilmi, cemaat? deye, Acı Ahtemniñ yolunı kesip turdı. Qave içinde bir gürülti çıqtı. Bu qave tolusı halqle munaqaşa etip başqa çıqmayacağını añlamış Acı Ahtem, Elini titrete-titrete qadınıñ kâğıtına qol qoydı. Acı Ahtem qaveden çıqıp, merdivenlerden aşağı sarqtı. Qave ögündeki halqnıñ arasından keçip, qarşı qaldırım kenarında kendisini beklep turğan lilenkasına doğru kitkende, Yazıq etecekler zavallığa, olân, qattı yaqa taşığançün, töpesiz qalpaq kiygençün insan quvulırmı? Töpesiz qalpaq martaval, qardaşım. Esapnıñ aslı cutuqnıñ müşterileriniñ eksiltmesinde. Ablây Çelebiniñ cebi de boşap başlağan dese, kibi, halq arasında ceryan etken laqırdılar Acı Ahtemniñ qulağına iliştiler. Acı Ahtem yol boyu ğaribane bir sürette başını aşağı alaraq, Nasıl oldı, men imzamnı qoydım, qıyafetine baqıp da bir musulman balasını quvdurmaq olurmı, kibi tüşüncelerge dalıp, kendi-kendini sitemley edi. Böylelikle, qave qalqınıñ zoruna qapılıp verdigi şu imza içün vicdan azabı çekerek, Acı Ahtem tükânına kelip kirgende, çıraqlarınıñ bölme-bölme dağılıp, alış-verişke başlağanlarını kördi. Acı Ahtem qoynundan saatini çıqarıp baqqanda, kendisini qadınıñ qavesinde bir saattan fazla eglenmiş olduğını añladı. Bu aralıq tükânnıñ bazirgân bölmesinde bir rus zabitniñ yipek qumaçlar saylap oturğanını esledi. Oña doğru yaqın barıp selâmlamaq istegende, zabitniñ yanında oturğan bir sarı ve beyaz benekli, iri müçeli av köpegi Acı Ahtemge qarşı kelip, onıñ bornuzını qoqladı. Bunı körer-körmez Acı Ahtem özü de ne yaptığını ferqına barmadan, Poşol, poşol! dep köpegini quvaraq, cebinden poşusını çıqarıp, bornuznıñ köpek qoqlağan etegini suvlap sürtmege başladı. Eski dvorânlardan yetişmiş olğan zabit, köpegini yanına çağırıp aldıqtan soñra, yüksekten bir baqış ile Acı Ahtemge çevirilip, Şorbacı, rahatsız olma. Menim köpegimiñ ağızı seniñ evdeki avradınıñ betinden temizdir, dep, Ahtemni tahqir etti. Acı Ahtem kendi-kendine, Bu, menim şimdi çekip keldigim imzanıñ qarşılığıdır, deye, art qapıdan tükânnıñ arqasındaki hanege çıqtı. Göñlünden büyük azap ve ağırlıq duymaqta edi. Zabit her halda büyük terbiyesizlik yapqanı eziyetile Acı Ahtem han içinde henüz daha yekili turğan lilenkasına minip, handaki hızmetçilerine tez Sadıqnı tapıñız, mağa acele sürette qadınıñ qavesine yetişmek kerek, emrini berdi. İşlerin ketişi Seit ile Bedriyeniñ biri-birine daha yaqından körmege uyğun fursatlar açıp başlağan edi. Yuqarıda kördigimiz üzre, Bağçasaray ehalisiniñ evlerine yerleştirilecek askerniñ. Gubernator huzurına barıp bir qaç ay soñraya yiberilmesine muvafaq olğan Acı Ahtem, tükânnıñ arqasındaki qayalar tübüne acele sürette taş kestirip, kelecek asker içün kazarma binalarını qurdurmağa başlağan edi. Bu binalarnıñ qurumına kitken masraflarnıñ hesabını tutmaqnı da kendisinden soñ derece emin olduğı çırağı Seitniñ üzerine avale etken edi. Böylelikle, Seit artıq her aqşam şorbacısı Acı Baba ile birlikte evge qaytır ve onıñ odasında bu hesaplar ile eglenirdi. Orta boylu, tögerek betli, sıması şırnıqlı, qanı sıcaq, nazik baqışlı, Hesapqa ve yazığa kemalatlı Seit, bu devirde Acı Ahtemniñ yanında büyügen qızlarnıñ büyügi derecesine yükselmiş Bedriyeniñ yüreginde ayrıca bir sıcaqlıq, tarif olunmaz bir duyğu doğurğan edi. Bunıñ içün ev halqı arasında Seit hususında laqırdı açılğanda, onı hep de pek şuh ve pek haylâz bir yaş, cinfikirli bir yaramaz dep añdıqları zaman, Acı ananıñ ne qadar şuh ve haylâz olsa da, hesapta ve yazıda Seitniñ üstüne kimse çıqmay, oturıñız oturğan yeriñizde, Seitniñ qıymetini kesmek sizge qalmağan dep Seitni taqdir etmesinden soñ derece hazlana ve yürekten quvana edi. Aqranlarını ozıp olarğa baş olğan Bedriye, Acı babanıñ odasınıñ divarlarına asuvlı levhalarnıñ tübünde Seitniñ imzasını körgende, gizliden-gizli onıñ imzasını öpip, bu levhalarnıñ üzerindeki yazılarnıñ manasına irmege tırışa edi. Ebet, levhalarnıñ biriniñ üstünde arapça dülber yazuv nefis hat-ı rika ile yazılmış, Mala-mülke mağrur olıp dime yoqtır men kibi, Bir muhalif yel eser, savurır arman kibi sözlerini oqurken, yahut sülüs yazısı ile dülber bir surette çıqarılmış İptida aqlını ver teftişe, soñra peşman olma yaptığın işe kibi derin manalı nasihatlarnı ve buña beñzer diger levhalarnı temizlep yerli-yerine asqanda, Bedriye bu yazıları ile Seit Acı Babanıñ maneviyatında tesir etmek kibi yüksek emellerini sezgen olur edi. Öz-özüne Bedriye Seitniñ zahirde şuh bir yaramazlıq körünmesine rağmen iç dünyasında derin tüşünceli ve nadir bir qalp sahibi olduğına hüküm bere edi. Böylelikle, Bedriyeniñ Seitke beslegen muhabbeti künden-küne arta edi, Seitniñ haylazlıqlarından bağ saçılıp da, onıñ toylar ve yaki başqa cıyınlarda başına boyuncaq taqıp halqnı küldürgenini yahut teravih namazında öz aqranlarınıñ tabanları tübüne pişken pomidorlar qıstırıp qaçqanını aytıp küldüklerinde, Bedriye qılıç qalqan kesilip, Vay canım qalqlar, o qadar nege külesiz? Seit onı hep de yaşlığından, gürlüginden ete. Vaqıtı kelir, durulır. Öyle degilmi, acı anam? deye, Acı Selimeden imdat istegen olur edi. Acı Selime tecribeli közünen bu esnada Bedriyeniñ közlerinde peyda olğan muhabbet ateşini pek eyi ferq etse de, tüşüncesini tışqa bermeyip, Öyle ya, canı balam, suv bulanmay durulmaz dep tevekel yerde aytmağanlar sözlerile bu yaş qıznıñ yüreginde artıq Seitniñ her günası afu tapıp başlağanını qararlaştıra edi. Seit, qulağı kesik, atik, adden aşar bir yaş olduğından, o, yenge ile dostluq peyda etken ve onıñ vastası ile evin hızmetçileri arasında olıp keçken bütün hareketlerden ve aytılğan öşeklerden haberdar edi. Bedriyeniñ de kendisi aqqında aytılğan sözlerni hiç bir defa cevapsız qaldırmağanını Seit artıq bile edi. Her kün aqşamdan evge qaytqanda olarğa qapu açqan Bedriyeni Seit bir fare ile körip qala. Evelden yazıp hazırlağan kâğıtnı Bedriyeniñ gizleden qapusı artına bir usul ile becerip taşlay edi. Seit Bedriyeni onıñ üstün aqlı, zirekligi, çeberligi, becerikligi ve, her şeyden ziyade, yazdığı levhalarnı añlayıp taqdir ettigi içün seve edi. Biri-birine meyil etken eki yaş yürekni sevgi ve muhabbetten alıqoymaq mümkün olmadığı dünya olalıdan berli hüküm sürgen bir aqiqat ekenini her kese bellidir. Ebet, sevgi ve muhabbet, dünyağa kelmesi muqadder olğan yeni bir vucutnıñ müjdesi, ana ve baba olacaqlarnı yek-digerine celp ete turğan küçlü bir quvettir degilmi? İşbu aqiqatnı kerek acı-baba ve kerekse acı-ana pek eyi bildiklerinden, öz aralarında Seit ile Bedriyeniñ bir-birine munasip körgen ediler. Bir-birine munasip körülgen eki yaşnı nişanlamadan evel olarnı yek-digerine köstermekni adet edinilgen edi. Bu defa da Seit ile Bedriyeni körüştirmege qarar berip, künlerden bir kün Acı Ahtem Bedriyege, Bar, qızım, yañı anteriñni kiyip, bizge yuqarığa bir taze qave alıp kel, dep, manalı ve ohşayıcı bir baqış etti. Kerek bu baqışnıñ, kerekse, öteden beri acı-babanıñ evinde quruştırılıp kelgen bu soy körüştirüvniñ ferqına derhal barğan ziyrek Bedriye, çabik-çabik başını tarap, üstüne de qumaş anterini kiydi, eline dostu Ayşeçik azırlap bergen qave cezvesini ve tatlı tabağını alıp, yuqarı qattaki acı-babanıñ odasına çıqtı. Bu esnada Seit Acı Ahtemge rusça gazetlerden haberler oqup, tercime etmekte edi. Qapu açılıp, elinde qave cezvesi ile tatlı tabağını tutaraq, içeri kirmekte olğan Bedriyeni körer-körmez, Seit aman yerinden turdı, Bedriyeniñ elinden tabaqnı alıp, kürsü üzerine qoymaq bahanesile onıñ yürek östüren dülber közlerine baqtı. Bedriye Seyitniñ baht adayıcı bu baqış altında kendisiniñ siyah derinliklerinde samimiy bir muhabbet aks ettiren iri közlerini aşağa endirip, Hoş keldiñiz! sözlerini söyleye bilmişti. Acı Ahtem bu aralıq, güya boğazına toplanmış balğamını tükürecek olaraq, art sofaçığa çıqa qaldı. Seyit bu fursatnı tapar-tapmaz, yıldırım suratile sıçrap turdı, Bedriye henüz ne yapacağını qararlaştırmaqta eken, bu eki civan arasında eppeyi zamandan berli cereyan eden küçlü muhabbet onlarnıñ ateşli dudaqları arasında tütemekte edi. Bu eki sarhoşnı şu aralıq qapı artından eşitilgen acı babanıñ öksürigi ayındırmıştı. Aylanıp içeri kirgende, acı baba Bedriyeni yene qavurılğan taze qaveni filcanlarğa töküp oturğanını köre bildi. Alevlenip yanmaqta olğan yanaqlarını nasıl etip acı babanıñ baqışından gizlenmesini bilmeyip turğan Bedriyege acı Ahtem tatlı-tatlı, Seniñ qaveñ bugün her künleriñkinden ziyade qoquy, qızım, dep şaqa etkende, Bedriye, Allah-Allah, canım acı babam, öyle degeniñ de ne endi, her vaqıttaki kibi bugün de taze qavurılğan qave içesiñiz, begengen olsañız, daa ketireyim, dep, büyük bir çabiklikle keldigi qapudan yırlap çıqtı. Acı Ahtem qavesini içip bitirgenden soñra, derin bir köküs keçirdi. Küçük tınıştan soñ Seyitke taraf, Ebet, oğlum, bu qızımız er cihetten başqa qızlarımızdan üstün. Ve öyle olması da lâzim, çünki Bedriyeniñ merhum babası da şehrimizniñ içinde kimselerge oşamağan keskin aqıllı, derin bilgili ve soñ derece namuslı bir ustaz edi, deye Bedriyeniñ merhum babasınıñ tercimeiy halından haberler berdikten soñ, İşte, oğlum, Saña ömür arqadaşlığına merhum ustazımıznıñ şu inci danesi kibi qızını munasip köremiz, ne deysiñ? Bu sözleri eşitince, Seit ayağa qalqıp, Acı Ahtemniñ qolunı öpti. Sizge munasip, mence de, maqbul, ürmetli acı-babam, dep, yerine oturdı. Seneler keçti. Acı Ahtem, başına kelip qonğan zenginlik ve devletlerden ötrü hiç bir zaman burunını köterip ğurur etmedi. Bilakis, qolundaki baylıqtan faydalanıp, Bağçasaray cemaatınıñ başına qolaysız hallar kelgende onı def etmege tırıştı. Qırımnıñ çeşit köşelerinde anasız-babasız qalğan yetimlerni yanına alıp büyütti, ev-barq etip ayaqqa tursattı, faqırlarnı toyurdı, qış künleri sıqıntıda qalğanda daima yardım elini uzattı, fuqare balalarına bayramlıq urba ve ayaqqap üleştirdi ve niayet, yine şu qısım halqnıñ evlâdına zemane üneri ve zenaatları ögretmek içün planlar qurıp başlağanda ömüri üzülip, bütün şeher ehalisini ağlata-ağlata, ürmetler ile mezarına ozğartıldı. Onıñ taşlap kittigi hayratı daha uzun seneler öksüzlerni quvandırıp turğanı kibi, bıraqıp kittigi çıraqları da yarım asırdan ziyade bir müddet Acı Ahtemni rahmetle yad ettiler. Böyle etip, Amet Özenbaşlı, büyük erbabımız, nurlı sımamız, yazıcımıznıñ, Qırımnıñ evelki özgün ayat tertipini, adetlerini. Medeniyetini, tilini tasvir etken Dünümizniñ canlı levhaları eserini oqup bitirdik.